Da vidimo da li se čujemo. Veliki pozdrav za sve vas. Evo, samo malo da nam se naš... Evo ga, tu smo. Samo malo da pokušavamo naći pravi ugao, jel? Da, ok, da li ti mene vidiš, čuješ? Odlično dela, ne znam ti mene? Ja tebe vidim i čujem dobro. Odlično. Evo, čekat ćemo malo da nam se pridruži naši prijatelji. Dakle, ja sam Belmin Habibović i bit ću večerašnji vaš domaćin u ovom live intervju sa našim proslavljenim sportskim novinarom Emirom Delićem. Emir, evo, prije nego što zvanično počnemo, reci mi kako si ti, kako nam je vrijeme u Sarajevu? Pa ja sam dobro, hvala na pitanju, a vrijeme je onako oblačno, cijeli dan pada kiša pa malo stane uglavnom. Međutim, temperatura nije niska, neki 22-23 stepena je, ali je oblačno i međutim ugodno je na neki način. Aha. Pa obično su sportski novinari poznati kao visokotlakaši, pa eto, nadam se da neće puno utjecati vrijeme na nas. Ja nemam iskreno tih, hvala Bogu, nemam zdravstvenih problema, nikakvih, ne pijem, ne pušim, trudim se da živim neki zdrav život, tako da normalno u našem poslu stres je uobičajena stvar, ali nekako našao sam dobitnu formulu, tako da je nazovem, da nekako zdravo živim i da neke stvari ne utiču negativno na mene. Odlično, i ponekad je dobro je odvojiti poslovno od privatnog, da se to ne prenosi. Evo, možemo lagano početi. Dakle, kao što sam rekao, ja sam Belmin Habibović i bit ću vaš večerašnji domaćin u ovom Instagram live intervju sa našim proslavljenim novinarom Emirom Delićem. Emir Delić je i predsjednik Asocijacije sportskih novinara u Bosni i Hercegovini i novinar Al Jazeere. Emire, evo, prije svega da ti se zahvalim što si dakle izdvojio svoje vrijeme i odlučio da budeš naš gost večeras i evo da se družimo u narednim minutama. Hvala na pozivu, zaista Belmine, hvala tebi, naravno zaista mi je zadovoljstvo da možemo razgovarati. To me raduje, zadovoljstvo je obostrano. Emire, novinarstvom sam se počeo baviti prije 21 godinu, ako sam dobro izračunao, malo li. Evo sada kada se vratimo na toj vremenskoj liniji unazad 21 godinu i kako sa ovog aspekta možeš posmatrati to tadašnje novinarstvo, evo, svjedoci smo da je dakle pojavom raznih tehnologija, odnosno napretkom tehnologije, modernizovalo se i novinarstvo i mnogo je jednostavnije danas doći i do sagovornika, evo upravo ovim putem kojim to mi trenutno radimo, do kontakata, do svega ostalo. Kako je to zapravo izgledalo prije 21 godinu? Pa da, bio je april 99. godine kada sam prvi put ušao u redakciju Dnevnog Avaza i Avazovog sporta. Dakle, kao student druge godine Fakulteta političkih nauka. Ja sam neko ko se cijeli život, dakle od rođenja faktički, moja jedina želja bila da budem sportski novinar. Dakle, neko mašta uglavnom da bude fudbaler, pa znaš kako popularno je da budu piloti, muškarci, fudbaleri, ne znam, ljekari. Ja sam uvijek želio da budem sportski novinar. Cijeli život, dakle, sam u sportu, bavio sam se košarkom, čitao sam sve što mi dođe pod ruku od sportskih magazina, novina, pratio sam sve moguće emisije, naravno utakmice i ako me pitaš kako je to, kad me već pitaš kako je to izgledalo, mislim da sam jedan dan na fakultetu i došla jedna kolegica sa 4. godine, Ismeta Džigal, i tako smo pitali, ona je već tad radila u sportskoj redakciji Dnevnog Avaza i rekla je da, ja sam joj tako upoznao se, pričao sam joj kako bi ja volio biti novinar, tako u nekom razgovoru i nakon možda mjesec ona je rekla da ima mjesto jedno u sportskoj redakciji, primaju zapravo volontera jednog, honorarca kako god želiš i rekla je hajde ako hoćeš sa mnom, ako si zainteresovan, naravno ja sam bio oduševljen
I eto tako je to počelo. Počeo sam prvo pratiti te takozvane male sportove, judo, hrvanje, streljaštvo, karate. Pratio sam omladinsku ligu, kantonalnu ligu u fudbalu. Ono što nije niko drugi htio, to sam ja pratio. Sa zadovoljstvom velikim, moram reći, nije mi nikakav problem bio da predstavljalo to što je možda nekome to sad iz ove današnje perspektive, kad se kaže trebaš napraviti neki izvještaj sa prvenstva u karate, u hrvanju, u judovu, znaš, drugo je vrijeme. Tad je to bilo tako, sjećam se, u cijelom Avazu su bila 2 računara na kojima je bio internet. I onda smo mi, bukvalno na smjenu, dođeš, nešto proguglaš, nešto, prvi put, to je susret, ne znam, je li uopšte Google tad bio, ne mogu se sjetiti. Uglavnom, eto, to je tako sam ja krenuo i poslije je to išlo svojim tokom. Mislim, velika je razlika u novinarstvu tad i sad, zaista velika je razlika. Tada nisi mogao zapravo nije bilo puno medija, evo kad govorimo o Bosni i Hercegovini, dakle bile su možda 3 dnevne novine, bilo je nekoliko televizija, radio stanica, nešto sedmičnih novina i to je to, nije bilo društvenih mreža, nije bilo, kažem, portala i potpuno je drugačije bilo sve, dakle u to vrijeme nisu baš ni svi imali mobilne telefone, sjećam se, ja sam tek nakon 2 ili 3 godine pa sam mogao sebi priuštiti da imam mobitel, mislim, ali sam snalazio se na razne načine. Tada je recimo dolazio sam do informacija, imao sam dobre odnose sa ljudima koje sam pratio, sa trenerima, sa predsjednicima saveza, generalnim sekretarima iz klubova i onda su oni meni javljali informacije. Recimo, to iz današnje perspektive neuporedivo. Nevjerovatno da tebi sad neko javlja informacije, jer neko ko hoće da se nešto objavi, on objavi na Facebooku i onda svi preuzimaju odatle. U to vrijeme bilo zaista, mislim, bio je jedan užitak u to vrijeme raditi istraživanja, raditi intervjue, teme, pisati tekstove, čekati da novina sutradan izađe, reakcije nakon toga, nešto što u današnjem vremenu sve manje i manje toga. Evo, svjedoci smo da su printani mediji doživjeli jedan potpuni krah, mogu slobodno reći, u današnje vrijeme, ali evo, Emire, što se tebe konkretno tiče, dakle, nakon dnevnog Avaza ti si radio i za Hayat televiziju, recimo, za prvi sportski list Sport, ali evo, vraćamo se, dakle, sa printanog novinarstva si lagano prelazio do televizijskog. Da li je to zapravo bio od početka samog cilj ili se to nametnulo samo po sebi? Ne, to se samo po sebi nametnulo. Ja iskreno nisam nikad, nisam previše, nisam toliko daleko išao da bih mogao sebe zamisliti da radim recimo na televiziji. Zaista nisam. Ja sam više bio novinar, da radim u novini, dnevnoj novini ili u nekom magazinu. Otprilike tako sam sebe zamišljao. Nakon Avaza i Avazovog sporta 2004. godine sam napustio Avaz krajem 2004. To je bila novembar mjesec i vrlo brzo počeo sam prvo raditi u magazinu Dani. Magazin Dani je u to vrijeme jedan od najboljih sedmičnika u bivšoj Jugoslaviji. Definitivno jedna sjajna ekipa novinara, urednika, od Senada Pećanina, Ahmeda Burića, Emira Suljagića, Emira Imamovića, Amer Obradović, Vildana Selimbegović. To je zaista jedna ekipa gdje si se morao svake sedmice boriti za prostor da tvoj tekst bude objavljen i to je onako sjajno bilo za mene. Baš sam ponosan na taj period. Mogu reći da su Dani bili u to vrijeme, pa hajmo reći novinarski, možda broj 1 medij u Bosni i Hercegovini, onako čvrsto novinarstvo, izvorno novinarstvo. Zaista jaka imena, jake teme su se obrađivale, žestoka novina je bila,
kažem ti, baš onako za nekog kao ja, za jednog, tad vjerovatno najmlađi sam bio u toj ekipi dana i to je bilo otprilike negdje početkom 2005. godine. Sjećam se, prvi intervju koji sam uradio bio je sa Elvirom Rahimićem, dakle naš tadašnji reprezentativac koji nije igrao tad za reprezentaciju, koji je izbjegavao medije. Našao sam ga u Beogradu uoči utakmice između CSKA i Partizana i jedva nagovorio na intervju koji je izazvao velike reakcije. A sljedeći intervju bila je reportaža iz Torina sa Zlatanom Ibrahimovićem, sjećam se na 6 strana je to bilo. Da, o tome ćemo naravno u nastavku, baš sam to htio da te pitam, evo Emire, iza tebe ogromno veliko iskustvo, ti si pratio Europsko prvenstvo u Francuskoj 2016. Pratio si 2018. svjetsko prvenstvo u Rusiji, dakle pratio si 3 Eurobasketa, pratio si svjetsko rukometno prvenstvo i još mnogo toga, ali jedna posebna, jedna jako zanimljiva priča zapravo veže se za te tvoje same novinarske početke. Ti si jedan od rijetkih bosansko-hercegovačkih novinara koji su radili intervju sa Zlatanom Ibrahimovićem i usudit ću se možda reći jedan od prvih svjetskih novinara koji je uradio intervju sa Zlatanom Ibrahimovićem. To se desilo, čini mi se, 2000. godine, je li tako? Da. Kako je zapravo došlo do tog intervjua? Slučajno. U Avazu je tad radio Rahmetli, on je sad više nije među nama, Rahmetli Zijad Kasapović, fotoreporter Avaza. On je rodom iz Višegrada. A iz Višegrada je također i čovjek koji se zove Rasim Suljkić, koji je bivši fudbaler i trener u Malmeu. I on njemu javio, dakle njih dvojica su iz istog mjesta i on je njemu javio nekako da u Švedskoj imaju 2 talentovana Bosanca koji bi mogli biti zanimljivi za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. I još uvijek čuvam taj papir na kojem je on napisao brojeve telefona Zlatana Ibrahimovića i Damira Resulovića, 2 igrača. I njihovi, dakle, kontakt telefoni. I ja sam zvao prvo Damira Resulovića, on se nikad nije javio, a nazvao sam onda Zlatana Ibrahimovića i tad smo prvi put se čuli. Napravio sam intervju s njim i tako je krenuo naš kontakt. Dakle, vrlo često smo se čuli, bar jednom sedmično. On je tad iz juniorskog tima Malmea prešao u prvi i onako igrao je povremeno. I tako nakon nekog vremena, možda nakon mjesec, 2, ja sam ga pitao da li bi on igrao za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Da, to je jedno jako zanimljivo pitanje. Da. I on je rekao, pa bih, ali nije bio nešto oduševljen, ono da kaže, jedva čekam, hoću. Ne, on je rekao, pa eto, zainteresovan sam, ali eto, da pričam s nekim prvo. Ja sam tu informaciju prenio ljudima u Nogometnom savezu Bosne i Hercegovine. Možemo li dela, Emire, oprosti, možemo li reći kome je direktno, odnosno kome konkretno si prenio to i je li problem? Ja sam tu informaciju dvojici ljudi prenio, prvi je direktor reprezentacije Ahmet Pašalić, bio tadašnji, a drugi je bio Muni Bušanović, tadašnji generalni sekretar. I sjećam se da je bila zima, ovako početak godine. Sad ne mogu tačno da se sjetim koja, je li to 2000. ili 2001. godina, ne mogu tačno, bio je turnir u Indiji. Igrao se turnir u Indiji, jedan na koji je pozvana i reprezentacija Bosne i Hercegovine, A2 reprezentacija, koju je vodio selektor Husnija Arapović iz Zenice, bivši poznati trener, vodio i Čelik i Sarajevo, i još nekoliko klubova u Bosni i Hercegovini. I sjećam se da je Munib me Ušanović nazvao i rekao da bi oni njega pozvali da igra za A2 reprezentaciju Bosne i Hercegovine, da vide je li to. Ja kažem super, javite mi šta je bilo. Prošlo je ono nekih sat vremena, zove me Munib Ušanović i kaže ovaj neće da igra. Pa rekao, što neće da igra? Pa neće, kaže, da igra za A2 reprezentaciju.
Ja nazovem Zlatana, pitam šta je bilo, što nećeš da igraš, pa kaže što bi ja igrao, pitao sam tog gospodina da li će igrati za tu reprezentaciju Barbarez, on mu je rekao da neće. Da li će igrati Baljić? Neće. Da li će igrati Bolić? Neće. Da li će igrati Salihamidzić? Neće. Pa kaže neću onda ni ja da igram. Kakva je onda to reprezentacija kad oni ne igraju? Doslovno ovako je. Da, znači tipično zlatanovski, tako da kažem. Pa ja kažem, ja sam rekao, pa vidi, tebi je 20 godina, 21, već 20 imao sigurno, rekao, evo ti prilike da pokažeš, ako budeš pravi na toj turneji, na tom turniru u Indiji, na kojem je Bosna i Hercegovina zauzela drugo mjesto, sjećam se da je prva bila, čini mi se, Savezna Republika Jugoslavija. Da, smo izgubili, ja mislim, 2:0, ako se dobro sjećam, nisam 100% siguran. On nije pristao tad, dakle on nije htio da pristane da igra za A2 reprezentaciju i vrlo brzo je nekako on dobio poziv u mladu reprezentaciju Švedske, zaigrao je za Švedsku, možda 2-3 utakmice i odmah je dobio poziv za A tim. Znači nekako to sve prošlo vrlo brzo. On je u međuvremenu iz Malmöa nakon fenomenalne jedne ili dvije sezone prešao u Ajax. Mi smo i dalje nastavili kontakt, on je već počeo da igra sve više i više za reprezentaciju Švedske. Mi smo bili u kontaktu sve vrijeme to dok je on igrao. Ovo iz perioda Ajaxa, izvini što te prekidam, iz perioda Ajaxa, to je bilo tada kad ste ga vi, mislim Zlatan je bio u Ajaxu, kada ste ga ti kolega Sinan Sinanović posjetili na moru u Hrvatskoj, ako se ne varam, je li tako bilo? Da li je tad još bio mladi švedski reprezentativac? Ne, tad je on, mi kad smo bili, mi smo se čuli i on je tad igrao za švedsku reprezentaciju na Evropskom prvenstvu u Portugal. To je već 2004. godina. I on je, ako se sjećaš, dao gol Petom Buffonu. Da. To je organizacija. On je nakon tog Evropskog prvenstva, kada je Švedska ispala, mi smo se čuli telefonom i on je rekao da dolazi na Jadransko more u Novalju i kao dođite. Tako je bilo i sad dođite. Ne znam gdje si, kako ću te naći. Nisam ga mogao dobiti na telefon nikako. I krenemo, kolega Sinan Sinanović i ja, krenemo iz Sarajeva u Novalju, da ga traži. Tražili smo ga cijeli jedan dan. Dok nismo došli u jednu diskoteka, Papaja, poznata je kasnije u Novalji. Se upoznamo sa gazdom i kažemo da smo novinari iz Sarajeva, da tražimo Zlatana, ne javlja se na telefon, pa kaže dolazi ovdje, kaže kod mene je stalno. Kaže sad će doći on. I mi ga sačekamo i kad on došao je, mislim on je tad bio u jednoj vili, doveo je braću i sestre, svi su bili tu zajedno, neki prijatelji iz Švedske i mi smo se tu pozdravili, kaže hajmo mi kući kod mene i tad smo sjedili dugo i napravili... Kakav je Zlatan kao domaćin? On je sjajan tip. Dakle, on je divna jedna osoba, opušten maksimalno. Sjećam se, tad smo sjedili na terasi u toj kući, opušteno smo razgovarali zaista o svemu, o životu. Jako me je dojmio koliko je inteligentan, pametan, kako razmišlja o životu, o sportu, koliko je privržen svojoj porodici, braći, sestrama, majci, ocu. Super, zaista onako, baš ostali smo neki 3-4 sata smo razgovarali u jednom trenutku, to onako često sam pričao posle koliko je skroman i normalan. Kaže, jeste li vi gladni? Ja sam ogladnio. Pa rekao, jesmo, gladni smo, nismo ništa jeli. Kaže, sad ću ja nam uzeti što ima u frižideru i otvori frižider i ima ove salame, paradajza, nekog izrezao nam hljeba, tu majonezi i to smo večera. Mislim, nije sad da smo morali ići u restoran neki, da je nešto... Takve osobe, zaista jedan... Potpuno jedan opušten i normalan čovjek i eto tad smo, kažem ti, bili smo možda 2-3 dana u Novalji i on je nakon 7 dana
otišao, drugi dio odmora je trebao da zapravo otišao je u New York, ali je prekinuo taj drugi dio odmora jer je došao u poziv iz Juventusa i on je potpisao tad za Juventus. Da, zaista jedna sjajna priča i mislim da si iznio dosta detalja koje naša javnost do sad nije znala. Evo, dakle, vi ste ga onda kasnije posjetili tako i u Juventusu. Pretpostavljam da se godinama izgubio taj kontakt, je li tako? Pa nekako otprilike kada je on upoznao sadašnju suprugu svoju, prilike tad, ona je u mnogome uticala na njega, što je i normalno, na njega i na njegovu karijeru i bukvalno žena koja je onako dosta stabilna, koja je pametna, starija od njega, ekonomista, magistar, neko ko jako dobro se razumije u biznis, u show biznis i otprilike tad smo mi nekako izgubili kontakt i on je promijenio telefon. Mislim, kako je njegova karijera išla uzlaznom putanjom, kako su oko njega ljudi koji su u to vrijeme mu bili bliži. Ja sam bio u Sarajevu, on je bio tamo i otprilike tad smo nekako izgubili kontakt. Da. Evo spominjali smo dakle tu B reprezentaciju Bosne i Hercegovine, to je nekako, ajde da kažemo još taj period stvaranja reprezentacije, ali evo kada govorimo o tom historijatu reprezentacije Bosne i Hercegovine, Emire, koja je po tebi reprezentacija, odnosno koja je generacija imala najveće zvijezde ili koji je to selektor imao dakle priliku raditi sa najboljim igračima Bosne i Hercegovine? Da li je to ova današnja ili možda neke od prethodnih generacija? Pa ne znam, ne mogu da se baš odlučim između generacije koju je vodio Safet Sušić, to je generacija Džeko, Ibišević, Salihović, Lulić, Misimović, Pjanić, veliki igrači, Pahić, Begović, tako dalje. Ili generacija u kojoj su bili Barbarez, Bolić, Salihamidžić, Hibić, Baljić, ne znam, Musić, Konjić, Bajramović, Zlatan, Konjić, Hasagić, ne mogu baš da se odlučim. Mislim, ova generacija, koju sam nabrojao, ova Papetova, hajde da tako kažem, Spahić, Džeko, Misimović i Bišević, oni su napravili taj uspjeh koji je odredio tu generaciju i koji je zadao zadaću za sve koji budu dolazile. Ova generacija je bila nekoliko puta, ova prethodna, na pragu velikih takmičenja. Te utakmice sa Danskom na Koševu, sjetimo se utakmice protiv Srbije i Crne Gore na Marakani. Međutim, nažalost, nisu uspjeli ostvariti plasman na veliko takmičenje, što se u konačnici i gleda. Ova reprezentacija koju je vodio Safet Sušić, ona je ostvarila najveći uspjeh, definitivno plasman na svjetsko prvenstvo i to se pamti. Ipak možda prednost njima u odnosu na ove koji su isto tako bili svjetski igrači. Evo, pratio si veliki broj utakmica reprezentacije Bosne i Hercegovine od samog postojanja, odnosno formiranja pa do dana danas. Kada bi morao izabrati najdražu utakmicu ili možda najbolju utakmicu reprezentacije Bosne i Hercegovine, koja bi to bila utakmica? Meni je to bez dilema utakmica Francuska, Bosna i Hercegovina na Saint-Deniju u Parizu. Ja sam se tad osjećao fenomenalno, posebno to prvo poluvrijeme koje je za mene možda i najbolje koje je reprezentacija ikad odigrala. Ja se sjećam, gledali smo tu utakmicu iz novinarske lože, a tad na poluvremenu smo imali priliku da razgovaramo sa kolegama tadašnjim, Arsene Wenger, Big Senta, Liza Razu, bivši igrači koji su komentatori bili, oni su šokirani bili kako je Bosna i Hercegovina izgledala nakon prvih 45 minuta. Sjetimo se, tada je Francuska bukvalno bila, u šahu smo ih držali 45 minuta da nisu kako treba prešli centar. Dakle, neću da kažem poigravali smo se, ali smo zaista igrali sjajno, ozbiljno, bez kompleksa, bez straha, odlučni, pristup taj o kojem ja stalno govorim, pristup
kad imamo pravi pristup, tad nam, ono, neću da kažem da nam niko ništa ne može, ali teško neko može igrati protiv nas kad imamo pravi pristup, kad smo odlučni i kad izađemo na teren s jednim ciljem da pobjedimo i kad 90 minuta oremo, kopamo samo za taj jedan cilj. Meni je ta utakmica mi je nešto, često je gledam, recimo na YouTube-u, vrlo često pregledam je onako sa užitkom. Ali nešto je zanimljivo kada je u pitanju naša reprezentacija Bosne i Hercegovine, nogometna reprezentacija naravno, da mi zapravo nismo nikada, da tako kažem, nijedan veliki protivnik nas nije ponizio. Mi uvijek prema velikima pružimo jedan jak i značajan otpor, dok čini mi se da li je taj faktor podcjenjivanja ili ne znam kako da ga nazovem, jedan od razloga naših brojnih neuspjeha, kada su u pitanju dakle manje reprezentacije, uslovno rečeno manje reprezentacije. Pa ne znam da li je to da li mi podcjenjujemo svoje protivnike, ali jednostavno uđemo onako malo opušteno. Uđemo u utakmicu opušteno i onako, pa ajmo reći, u nekim segmentima i neodgovorno. I to nam se vrati. Evo, pomenuo si da nas niko nikad nije ponizio, bilo je neki teških poraza, pada mi na pamet Španija, na Bilnom polju, Portugal, koji nam je uvijek bio težak protivnik, ali definitivno da smo sve utakmice igrali i protiv manjih reprezentacija, protiv outsidera kao protiv ovih koji su jači, sigurno bi puno više napravili. Dakle, to apsolutno nema nikakve dileme. Nekad pomislim da igrači nije dovoljno pravljen pritisak prema reprezentaciji, na reprezentaciju i na igrače. Moja neka teorija, možda se neko neće složiti s tim, ali gledamo Hrvatsku, gledamo, evo, Srbija nema neke uspjehe u posljednje vrijeme, a evo u regiji to je Hrvatska. Pred njihovu reprezentaciju, uoči svakog takmičenja, kvalifikacija, bilo kakvih utakmica, stavlja se imperativ pobjede, pritisak ogroman u javnosti, traži se od njih jednostavno da pokažu kvalitet koji pokazuju svojim klubovima. I ja smatram isto tako da naši igrači u svojim klubovima imaju šta da kažu i gledamo ih stalno. Neću da kažem svi, ne generalizujem, ali to je igrač koji jednostavno ne pokažu taj karakter u mečevima reprezentacije. Isto sad određeni igrači da su stalno takvi, ali jednostavno ima utakmica u kojima jednostavno, razumijem ja da postoji i loš dan, da jednostavno ne idete nekad, ima i to. Da protivnik, da selektor nije izabrao pravu taktiku, da nije izabrao pravu ekipu, sve to dakle stoji. Mislim da kad bi svih 11 igrača i onih naravno na klupi imalo pravi pristup, odlučni kad bi bili, da bi puno drugačije to bilo, uspješnije za nas. Pa evo, Bahir Halilović, sa kojim također imaš sjajan odnos, je nedavno izjavio za jednog od naših medija, nisam siguran koji, pa neću navoditi izvor, da mi vrlo olako prihvatamo te poraze, dakle da nakon poraza ok, izgubili smo, idemo dalje, ne grizemo, ne dajemo 100% da vratimo, da kažem, navijačima ili javnosti za lošu igru iz prošle utakmice. A kada već govorimo o tim neuspjesima, da tako kažem, evo iza nas su, pa slobodno mogu reći, jedne jako neuspjele kvalifikacije za Europsko prvenstvo pod vodstvom Roberta Prosinečkog i na našu sreću, evo, imali smo tu Ligu nacija gdje smo odigrali, mogu reći, znatno bolje nego u kvalifikacijama, pa evo imamo šansu da sada kroz baraž, odnosno taj play-off, da se domognemo Europskog prvenstva. Emire, kako ti komentiraš tu eru Roberta Prosinečkog, od njega kao ličnosti, njegovog utjecaja, tako da kažem, na igrače, poziva igračima i svega onoga što se desilo pod njegovom imperijom? Pa, Robert Prosinečki je došao u jednom zaista, pa ajmo reći, ovako teškom trenutku, kada se od reprezentacije oprostio i Vedad Ibišević i Senad Lulić, kada nije bilo ni Emira Spahića, ajmo reći, dobro, Zvezdan Misimović se ranije bio oprostio i od njega se očekivalo da krene sa procesom podmlađivanja.
reprezentacije, a isto tako imperativ je na neki način da se napravi dobar rezultat i u Ligi nacija i u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo. Napravio je dobar posao rezultatski u Ligi nacija, napredovali smo u diviziju više, međutim u kvalifikacijama se nismo iskazali, jednostavno nismo sve vrijeme, dakle dok je on bio selektor, moj dojam je da nismo pronašli igru odgovarajuću. Šta je razlog? Ja ne znam. Znam da su igrači bili zadovoljni s njim, načinom rada, komunikacijom, da su svi, većina zapravo, ja ne znam da je imao neku primjedbu osim Harisa Medunjanina s kojim sam razgovarao i to je njegovo legitimno pravo da bude ljut na selektora jer je ispao nekorektan. Dakle, ono što je Haris Medunjanin objasnio, pokazalo se da Robert Prosinečki tu nije ispao korektan, nije držao riječ. Međutim, ostali igrači su bili vrlo zadovoljni i on je krenuo postupno s nekim uvođenjem nekih drugih igrača, nekih mlađih, pa iz mlade reprezentacije. I nekakvu je podlogu on već tu i počeo praviti, međutim desili su se neki rezultati koji su bili neshvatljivi. Te neki porazi, neki kiksevi jako loše izdanja i protiv Grčke i protiv Armenije i tako. Finske također. Finske pogotovo gore. Znači, utakmice neke koje su neobjašnjive, šta je razlog, to teško je zaista utvrditi. Mislim, pričalo se svašta i o nekom bojkotu, u šta ja ne vjerujem i apsolutno se ne slažem s tim da neki profesionalac može bojkotovati selektora i da neće da igra za reprezentaciju. A znaš kako, naši ljudi skloni su tumačenju mnogih stvari koje ne razumiju suštinski. I vidim neke kao razlog za razne komentare koje ja sam dobivao, razne poruke i od navijača i razumijem da su ogorčeni, svi smo, svi koji volimo reprezentaciju, kojima je reprezentacija u srcu, ali ne mogu reći da je bio neuspješan selektor, ali je neke stvari opet napravio, uveo je neke igrače, dao im šansu i opet kad odvagaš sve, eto, to je neka pozitivna stvar. Da. Evo, godinama se također pratio trenersku karijeru Dušana Bajevića, znaš, mogu da kažem sve o njemu. Da li je Dušan Bajević nešto najbolje što se moglo desiti nogometnoj reprezentaciji Bosne i Hercegovine u ovom trenutku? Dakle, čovjek je već duže vrijeme u Savezu, upoznat je sa svim i evo, dobio je priliku da na neki način predstavi Bosnu i Hercegovinu, odnosno da vrati taj zalog sebe kao Bosanca i Hercegovca. Jel? Dušan Bajević je najtrofejniji bosansko-hercegovački trener, prvo to da riješimo. Dakle, to je čovjek koji ima nekih 16-17 titula u trenerskoj karijeri, preko 1200 utakmica koje je vodio. Znači, njegovo znanje, autoritet su neupitni. Neko ko je u Grčkoj sa velikanima pravio uspjehe i to igrao Ligu šampiona, osvajao titule, dakle, to mora biti poseban trener i on to jest, on je veliki znalac, bio je veliki igrač. Znamo se jako dugo, imamo jedan zaista korektan odnos. Cijenim ga zato što je karakterna osoba, drži riječ, ne odstupa od svojih principa, ne reaguje na pritiske, ima svoj stav, iza njega stoji. Meni je žao što nije došao za selektora recimo prije nekih 7-8 godina. Bila je mogućnost, to se malo zna, bila je mogućnost jedna nakon Safeta Sušića da on dođe za selektora. To je bilo nakon svjetskog prvenstva u Brazilu. Međutim, tako spletom nekih okolnosti, Sušić je dobio novi ugovor, jer je Pape, ako se sjećate, izjavio da će nakon svjetskog prvenstva u Brazilu završiti svoj posao u reprezentaciju. Međutim, on se predomislio, izvršni odbor je obavio s njim razgovor, ponudili su bolji ugovor, to se pokazalo ne baš da je to idealna bila stvar, ne baš pametno, ali eto, mislim, po meni Pape je trebao sam odstupiti nakon svjetskog prvenstva i ne dozvoliti da ga razvlače i po društvenim mrežama i po medijima i da ga napadaju, jer on ipak, Pape je jedan, samo to je dovoljno. Da se vratimo Dušku Bajeviću, on je zaista jedan veliki trener koji je
mana mu je ta što je dugo vremena van forme, da se izrazimo. On 8 godina nije nikoga vodio, međutim ove utakmice i ove pripreme i kako se on udubio u ovu problematiku, sa koliko strasti dočekuje te pripreme, kako se radovao susretu sa igračima, iskušenjima koja su pred njim, zaista me oduševio. Onako, mislim, Duško je veliki stručnjak i zaista bih volio da on bude taj koji će nas odvesti na evropsko prvenstvo, jer to je njemu cilj. Mene, kaže, ne zanima ništa više. Ja bih volio da obradujem svoje zemljake, svoju domovinu, da budemo sretni, da nas odvede, da odemo na evropsko prvenstvo, što bi bilo zaista fenomenalna stvar. Ja vjerujem u njega, definitivno. Iskreno se nadam i iz srca vjerujem da će biti tako. Evo, dakle, Duško je, ako mogu da kažem, jedan od rijetkih selektora. Mene je recimo lično fasciniralo to poslije utakmice protiv reprezentacije Poljske, da jedan naš selektor kaže ja sam kriv, ja preuzimam odgovornost, ja vjerujem u svoje igrače. To se nije baš toliko često ranije dešavalo. Ali evo sada kada već govorimo o tim utakmicama, dakle od ove dvije utakmice Italija i Poljska, totalno dvije različite priče, dva različita sastava, sve nam je jasno, selektor je pojasnio kako i zašto. Ali evo, Emire, tvoje viđenje toga i šta si ti zapravo vidio u ove dvije utakmice? Pa vidio sam u utakmici protiv Italije, razlika u kvalitetu je evidentna, da se razumijemo, dakle tu nema nikakve dileme. Međutim, vidio sam da je naš pristup bio onakav kakav bi trebao da bude, da smo se borili, da nismo bili toliko uopšte inferiorni u odnosu na Italiju, da smo imali svoje šanse, da smo i dali taj gol i sve pozitivno, zaista mogu reći iz te utakmice. Vidjeli smo otprilike ko su ti igrači na koje se može računati. Meč protiv Poljske, možda je selektor trebao, moje mišljenje, da najavi da će mijenjati. Mislim, ja sam, slučajno sam znao da će dobiti šansu 6-7 novih igrača. To je na neki način bio šok za navijače, za one koji prate reprezentaciju da gledamo jednu postavu protiv Italije i odjednom nema 7 igrača. I pa vidi, mi da smo pobjedili ili da smo odigrali neriješeno, nikakva priča ne bi bila sad koja se pričala posle zašto je mijenjao, zašto ovo, zašto. On je procijenio da su ove dvije utakmice sjajna prilika da vidi na koga može računati u utakmici protiv Sjeverne Irske, koja je nama od najvećeg mogućeg značaja. Ajmo biti realni, Belmine. A divizija u kojoj mi sada igramo, Lige nacija, to nije naše prirodno stanište, evo tako da kažem. Apsolutno se slažem, da, tako je. Mislim, mi tu smo došli, ali mi tu ne pripadamo. Mislim, nemamo kvalitet da igramo sa takvim reprezentacijama, ajmo tako da kažem. I onda, a imamo šansu da kroz dvije utakmice obezbijedimo plasman na evropsko prvenstvo. Normalno da ćeš posvetiti se, pošto nemaš prijateljskih utakmica, iskoristiti ove dvije utakmice da vidiš ko su ti igrači na koje možeš računati za ove dvije utakmice. Nadamo se da će biti dvije, dakle Irske. I on je dao šansu i pokazalo se koji su to igrači koji su isplivali. Pa smo dobili Saničanina koji je omak, nikoga nije znao. Mislim, znali smo mi koji pratimo mladu reprezentaciju, da je on tu igrao kod Darka Nestorovića, da je bio i kod Vlade Jagodića, ali smo ga izgubili iz videa, odjednom momak dobije priliku i pokaže se jako korektno. Odigra strašno dobro. Taj Cipetić, desni bek, pa se pokaže dečko da je okej igrač. Pa šta ja znam, pokaže se... Molim? Hadži Ahmetović. Amir Hadži Ahmetović, mladi reprezentativac koji je dobio prvi put šansu, dakle debitant, i zaigra od prve minute i odigra jako dobro. Dakle, potvrdu smo isto tako dobili da je od Amera Gojaka, od Armina Hodžića, od šta ja znam, Višće, od igrača koji su tu već standardni, Šunjić, Bičakčić, Ibrahim Šehić. Dakle, on sad ima po meni neku grupu od nekih 12-13 igrača, onako koji su tu konkurišu, koji su onako najozbiljniji konkurenti. Ima tu još neki, hajmo reći,
budimo realni. Tu je nekih 16 igrača otprilike koji mogu da konkurišu za utakmicu protiv Sjeverne Irske. Da. I objektivno, gdje su naše šanse protiv Sjeverne Irske? Objektivno, evo, bio si jako objektivno, to mi se sviđa, navijati možemo na tribinama, ali kada trebamo govoriti sportski i novinarski, onda je objektivnost naravno mora biti. Ovo bih volio da kažem, kada je prvi put objavljen spisak, bile su velike kritike na Bajevićev račun. Zašto ovi igrači, zašto ne ovi, zašto, gdje su mladi, zašto ne, pa hajmo, opet kažem, hajmo biti realni. Kada bi svakog Bosanca i Hercegovca i u domovini i u dijaspori pitao da sastavi spisak reprezentacije, garantujem da bi 20 imena svi isti napisali. Garantujem. Da. Nismo mi Brazil, Italija, da imamo 40-50 igrača koji ravnopravno, hajmo reći, nije ravnopravno, ali recimo 30-40 igrača koji mogu konkurisati, gdje Mancini može sebi dozvoliti da zlatnu kopačku Immobile ostavi na klupi, jel tako? Mi to sebi ne možemo priuštiti. I prema tome, on je pozvao igrače kao što su Bešić, koji nema kluba, mislim, nema kluba, ne igra, ima kluba, ali ne igra čovjek. Duljevića, koji ne igra, ne znam, ne mogu da se sjetim još Šabanađevića, koji isto ne igra, ali je on htio na neki način da im da poticaje, da im da nadu, da im kaže, evo dođite ovdje, u grupi ste, nismo vas prekrižili, posebno, evo, govorimo o Bešiću i o Duljeviću, uhvatio sam se za njih dvojicu, Asmiru Begoviću, koji isto tako ne brani, ali ne možemo zaboraviti da su oni u jednom periodu davali reprezentaciji puno toga, dakle, bili su standardni igrači. Ne možemo preko noći gurati mlade igrače, imamo toliko mladih igrača, perspektivnih, ali oni ulaze postepeno. Dakle, to je jedan proces. To je proces. Ne možemo sad reći, je sad 10 igrača, ovi nećemo, daj sad 10 mladih. Ne ide. I za sve je to odgovoran niko drugi, to sam selektori, dakle on sam... Sad ću ja poslušati ove komentatore, ove navijače, sad ću ja njih poslušati i ko će odgovarati posle toga? Niko od nas. A mi pitamo se zašto nije pozvao Demirovića, zašto nije pozvao neki igrače. Demirovićevo vrijeme dolazi vrijeme Aldina Turkeša, momka koji sjajno igra u Švicarskoj, dolazi vrijeme dječaka koji ima Adija Nalića, Anala Ahmetovića, Denisa Hadžikadinovića, njihovo vrijeme dolazi. Dakle, neminovno, ako budu da budu zdravi, da nastave ovako igrati, dakle, to je naša budućnost i njihovo vrijeme će doći. Ali u ovom trenutku nama trebaju igrači koji ipak imaju neko iskustvo, jer su ove utakmice veliki ulog, ogroman je ulog. Veliki milioni su u igri, ako ćemo tako, i koliko bi to značilo i našem savezu i ligi i svima igračima, koliko bi igrači sami dobili na cijeni, to je zaista. Evo, spominjao si, Emire, mlade igrače. Pitao si me za Sjevernu Irsku, samo ću reći kratko da ih jako dobro znamo. Igrali smo u Ligi nacija, velike su nam probleme napravili u utakmici u gostima. Sjetimo se da smo se izvukli onako, baš ne znam nijak kako. Tako je, dakle, znamo ih, bolji smo od njih, to je moje mišljenje, bolji smo, opet ponavljam se stalno, sa pravim pristupom, odgovornim, ja mislim da njih možemo proći i idemo na pobjednika Slovačka, Republika Irska, gdje znamo opet jedne i druge sa... Ko bi ga šao prednost i ko bi nam bolje odgovarao? Ja bih više volio Slovačku, iskreno. Sjećam se te utakmice u Dublinu, to ostaće mi u sjećanju gdje smo onako podbacili, izgorili u želji ta utakmica kada je Baždarević bio selektor protiv Republike Irske i nekako imam dojam da su fizički dominantni, da su trkački, energetski bolji su tad bili. Nekako imam dojam da su ne toliko kvalitetom koliko nekom silom svojom jaki su, čvrsti su, visoki su, neugodni. A Slovačka, moj dojam da bi mogli protiv njih igrati bolje. To je moj dojam, ne mora značiti da sam u pravu. Evo, govorili smo, dakle,
morat ćemo kratko i o podmlađivanju reprezentacije. I sam sam svjedok, Amire, da se od samog početka, da se od samog početka pratio karijeru Amira Gojaka, dakle od mladih selekcija, željezničara, olimpika i tako da kažem, na prvi pogled si rekao da se radi o jednom velikom talentu koji moramo čekati, koji ćemo dočekati. Da li je on po tebi možda predvodnik ove mlade generacije, da li je on neko na kome će ostati, uslovno rečeno reprezentacija, neko ko će postati vođa ove selekcije, ili ipak na umu imaš nekog drugog igrača BiH? A vidi, Amira Gojaka znam još dok je bio kadet Želje. Sjećam se da sam ga tad, čak sam i govorio tad Amaru Osimu i pisao sam da ono što on radi u mlađim selekcijama, da je on vanserijski talent. I da bi ga Željo trebao da mu da šansu, što ima veze što ima 16 godina, 17, koliko je tad imao. Treba dati priliku, jer baš je odskakao. Normalno, teško je ovdje u ovoj ligi nekom je tako mladom dati šansu, imperativ je veliki pred trenerima, imperativ rezultata, pritisak je i tako dalje, posebno od klubova od kojih se očekuje da osvajaju titule, kao što je Željezničar. Amir Gojak je moj komšija odavde, iz istog smo naselja i znam njegovu porodicu i to je dečko koji je veliki potencijal i osim što je veliki potencijal, on je strašan momak, karakter, rođeni pobjednik, nikad ne odustaje, veliki borac i to mi se sviđa kod njega. Dakle, on spreman da onako preore onaj teren, ne odustaje nikad i zato mislim da će napraviti karijeru. Moje mišljenje je da je zapostavljen u Dinamu, da mu se gleda u jajetu dlaka, da je pod pritiskom i da bi bio puno bolji tamo gdje bi mogao da se razmaše, gdje bi mogao da pokaže, jer ovo što ja gledam u Dinamu zadnjih godina, gledam momka koji trči po 15-16 km, koji dodaje onako loptu, a on zna i predriblati, on zna i pas dati, on zna odigrati efektan pogodak. Da, ali on je ovdje ograničen, bukvalno se boji za mjesto, takav moj dojam, boji se za mjesto u ekipi jer on je tu stranac i Dinamo ima veliku klupu, široku klupu, dugu klupu, izgubit će mjesto u ekipi, onda on igra onako na sigurno. Imam dojam da bi kad ode, ako bude, vrlo je moguće da će već do kraja ovog da si prilično blizak sa njim, čitali smo neke... Ima realne šanse da napusti Dinamo, Je li bude pitanje, smijemo li reći? Pa vidi, ja ne mogu sad da tačno govorim gdje bi on mogu, dakle opcije su Italija i Njemačka i to je to što se pominje i u medijima, to sad ne znam šta će odlučiti on sa svojim ocem, sa svojim bratom koji su mu i savjetnici i menadžeri i to su neke stvari koje normalno oni odlučuju gdje bi to najbolje bilo. Uglavnom ima ponude su tu. Ja mislim da bi za njega bilo najbolje da napusti Dinamo i da ide jednu stepenicu više, 23, 24 godina će mu sad. Ja mislim da će on puno još dati reprezentaciji, naravno da će puno napraviti u karijeri, to je moje mišljenje. I od srca mu želimo da naredne godine nastupi na Europskom prvenstvu sa svojom Bosnom i Hercegovinom, sa Bosnom i Hercegovinom, svi u nas, što da ne. Emire, hvala ti, ja sam doista uživao, saznali smo mnogo čega novog, ono što do sada možda nije bilo u javnosti, ali još jednom, dakle, izuzetno ti hvala što si odvojio svoje vrijeme, bio sa nama, družio se, ja sam definitivno uživao. Hvala tebi svakako na pozivu, zaista i meni vrlo brzo ovo prošlo vrijeme, evo skoro 50 minuta razgovaramo, normalno, drago mi je to, da smo ovako porazgovarali otvoreno, da smo o mnogim temama, o nekim stvarima koji su iza nas i normalno da želimo, svim srcem navijamo da Bosna i Hercegovina, ako Bog da ostvari plasman na Evropsko prvenstvo, to bi zaista značilo, normalno, kao što bi najviše značilo igračima, navijačima, tako i novinarima, jer dobar si i napreduješ i kao novinar kad pratiš sportiste koji su uspješni i samim tim i ti rasteš
uz njih. To je definitivno tako. Veliki događaj čine velikog novinara, tako mi jedne prilike rekao veliki Nikola Bilić. Apsolutno, apsolutno. Belmine, hvala još jednom. Hvala ti, Emire, ostanite, a vama poruka, oprostite, onima koji nas prati, ostanite i dalje uz naš portal, uz Bosnische Nationalmannschaft, a svakako pratite i dalje karijeru našeg velikog Emira Delića. Hvala vam puno, veliki pozdrav, veliki sportski pozdrav za sve vas i prijatno.